Tututane Yén ngrekhang kawéntenané, timpal dané Ki Mekel Pudak, ritatkalaning punika, tur maning wéntené irika ring tlagané. Sada jail, nyailin, ngiwirin kawéntenan dané Ki Mekel Pudak. Tur maning wénten raris timpal dané Ki Mekel Pudak irika maring tlagané. Nglintang di sisin tlagané dané Ki Mekel Pudak. Tur maning timpal dané né, Déwa Ratu macanda irika maring tlagané. Tur maning sambilangipun malih nglangi. Ditu di tlagané Yén ngrehang napi malih kawéntenan tlagané punika asri. Samalihné linggah pisan. Irika mual raris timpal dané Ki Mekel Pudak sada macanda ring tlagané sané linggah. Maka Nanging kéné kanjekan punika dané Mekel Pudak nénten sareng né wénten irika ring tlagané, dané wénten ring beduur sareng punika anaké luh. Ngajak anak eluh nakal. Sané kaajak antuk dané Mekel Pudak. Anaké luh punika boya anak luh sané gumanti kabaosang luih. Nanging ké anaké luh punika anak luh jalir kabaosang anak luh nakal. Ngawe bayu nyane runtah. Duh Déwa Ratu Agung, irika Sampun raris kawéntenan dané Ki Mekel Pudak sareng anak eluhé punika saling kenyar-kenyir kawéntenan danéné. Tur maning sané gumanti ngatonan kawéntenan timpalipun sané wénten ring tlagané, wéh, Déwa Ratu Agung, arumtag, arumtag bayunipuné ngaksi Ki Mekel Pudak. I Pudak iya mademenan. Déwa Ratu, uningayang titiang malih, minakadi Mekelé Pudak kalulut asih sareng anak istri, punika kawéntenannyané. Semanyané Riantuk kalulutan minakadipun, wastu engsap lali pun ngelah omah sedeng muput turing nyakit lantas ring jumahipun. Dadi Kesakitan, kesakitanipun anak istri ring jumah. Tan wénten sané manggihin riantukan somahipuné madedemenan sareng anak luh sané tiosan. Ika Maria Rasa katulung-tulung, aduh, aduh, di kamar. Tan ja wénten sira sané nyarengin rikanyekanipun nyakit, Ratu. Panyeroane lawat nyajak. Menawi ta kapiragi antuk panyeroannyané, digelis raris panyeroan danéné nyajak ring genah Mekelé istri kasakitan. Manulungi sakit dengan Duh, Déwa Ratu, paling, paling panyeroané matetulung riantukan sakité sayan-sayan.